back to another fresh and exciting episode of your favorite tech show, Tech with TG. I'm your host Gaurav, aka Technical Guruji, and आज मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ नया, कुछ ऐसा जो शायद हमारी यादों में है. Because today we're gonna talk about retro tech. And नया इसलिए because this retro tech is again making a comeback in all the latest gadgets. I mean, you talk of flip phones to Walkmans. एक टाइम पे these were the icons of the latest cutting edge technology. अब आज ये चीजें पुरानी हो गई हैं, but अभी दोबारा से we are seeing a comeback. And in this episode, let's discuss all of this in detail. हम पता लगाएंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है, what's the future for this, and let's go, down this fun lane about retro tech, because at times tech used to be fun, and abhi to bring in that flavor again, brands are doing what all they can to increase sales and to have some more fun right now. जल्दी से आगे बढ़ते हैं, चलिए शुरू करते हैं. Guys, you know it already. मतलब my team, right now is so amazing. मतलब वो हर बार कुछ एक नया चैलेंज लेके आते हैं मेरे लिए. And this time उन्होंने मुझे चैलेंज किया है to guess, some of the retro tech. उनको ये था डाउट शायद मुझ पे कि मुझे पता नहीं होंगी पुरानी चीजें. तो अभी we're gonna play a game together. You also play while you watch the episode, और हम guess करते हैं from the silhouettes कि आखिर क्या हम पहचान पा रहे हैं कि ये retro tech कौन सा है. Let's start with the first one. pretty simple यार. I mean, ये हर घर में थी, इंडिया में शायद सबने इसको यूज किया है. The obvious answer is alarm clock. I know what it is. You might be confused. आप शायद इसको चेयर समझ रहे हो या एक अच्छा comfy सा सोफा समझ रहे हो, but no guys, this I'm sure about it. It's an arcade, right? Okay, yeah, I mean, हम सभी ने वो coins डाल के और बहुत सारे games खेले हैं बचपन में. Tekken 3 was kind of one of my personal favorites, and Paul was the player. तो काफी मजा था उस टाइम पे यार. थोड़ा सा difficult लग रहा है because exactly समझ नहीं आ रहा है, but considering मेरे को पीछे इसमें एक eyepiece जैसा अगर मैं imagine करूँ तो is it kind of a camera? Yeah, I mean the camcorder, because मेरे को देख के लगा पीछे की with the eyepiece ना it would be a camera, and yeah, it's a camcorder. Okay, what is this? इसका तो मुझे कोई आइडिया लग रहा है. साइड से I can see is like it's looking like a MacBook charger जिसमें से एक केबल बाहर निकल रही है, but okay, I give up. What is this? Oh, okay, चलो. Anyway, what's the next one? Obvious. I mean, radio, I would guess, with a handle on top. Yeah? Okay. Typewriter, yeah? Okay, so guys, I mean, see, मुझे एक में दिक्कत हुई. आप बताना कि how many did you get right, but this kind of shows where we have come from. मतलब एक टाइम पे ये सारे devices, I mean, all of them, they were pioneers. They were like right on top. But then time kind of changed. बीच में ये सब चीज हमारी लाइफ से गायब हो गई. The fact is, they are making a comeback right now. Let's see किस किस फील्ड में कहां कमबैक हो रहा है. Okay, so I mean, this is kind of very interesting. The time was early 2000s. Mobile phones उस time पे काफी बड़े हुआ करते थे. At times तो मतलब antenna was a kind of part of mobile phones, but then eventually technology kind of enhanced. Antennas गायब हुए and हमको थोड़े छोटे phones देखने को मिले, but the new flavor was in the form of flip phones. I mean, how can we forget the iconic Moto Razr? It was revolutionary. It was so popular that I think Motorola sold more than 150 million units of that Moto Razr. Abhi, the flip phones are making a comeback. In fact, I have it in a pocket right now. This is the all-new Samsung Galaxy Z Flip 5. The fact is, it's like a smartphone, but
you can do this and it becomes a flip phone. It is kind of very nostalgic because हम सभी को पता है, if you remember back like 15 साल पहले या 20 साल पहले आप फोन से ऐसे बात कर रहे हो, बात करते करते आपने किया ऐसे और फोन डिस्कनेक्ट. I mean that authority of using a flip phone was something else altogether. Flip phones were fun. In between तो गायब हुए, but now again we have something similar in this kind of a form factor जहाँ पे it is a good balance I would say in between your big smartphones जहाँ पे आप दिन भर घुस जाते हो to kind of consume what you want, but then this is a nice takeaway कि अगर आपको केवल important काम करना है तो you have this small cover screen to get all the kind of stuff you want on the go while enjoying this form factor. I mean it's quite understandable कि अभी flip phones का comeback क्यों हो रहा है, but देख के अच्छा लग रहा है that yeah we have again in our hands kind of a form factor जहाँ पे हम ऐसे कर सकते हैं, बहुत मजा आता है. Okay, so I'll give you a small context. I mean, in any old movie, if you see, अगर कोई गाना सुन रहा है तो अक्सर वो एक रिकॉर्ड प्लेयर पे गाना बजता है. देयर इज अ स्मॉल नीडल जिसको आप उठा के रखते हो ऑन दैट रिकॉर्ड. इट स्टार्ट्स रोटेटिंग एंड आवाज आनी शुरू हो जाती है. आई मीन द एरा ऑफ विनाइल प्लेयर्स, इट वाज समथिंग कंप्लीटली यूनिक बिकॉज आई मीन द यूनिक texture of that sound, that warm flavor of that sound, that analog experience was a completely unique experience. Although it was kind of quite expensive, difficult to kind of maintain all the collection of all the records. With time technologies change, हम कैसेट से आए, उसके बाद में आगे चल के हम CDs पे आए. Now it's all digital and in the cloud. But I'll tell you what, the vinyl players are getting a comeback. They are coming back again because there's something fresh about that experience again. मतलब you talk about the new releases, you talk about even the older collections. अभी दोबारा से this trend is picking up. अगर आप अपने घर में इनको enjoy करते हो तो clearly shows that yeah you have a certain taste of music. And talking of music, how can we forget Sony's iconic Walkman? I mean 80s and 90s yeah it was all the hype कि आपके पास में एक पोर्टेबल कैसेट प्लेयर है जिसको आप अपनी जेब में रख के घूम सकते हो, जिसमें बैटरीज लगती हैं एंड विद अ पेयर ऑफ हेडफोन्स आप ऑन द गो यू आर एबल टू एंजॉय ऑल योर म्यूजिक कलेक्शन जो भी आपने कैसेट्स अपने साथ कैरी की हैं. एंड आई टेल यू व्हाट, सोनी आज भी वॉकमैन्स बनाता है. आई मीन दे आर कटिंग एज हार्डवेयर, दे आर लाइक सम ग्रेट पोर्टेबल high-res audio players, but the feel, the kind of UI at times, it's still very old school. Guys, now this one is kind of my personal favorite because I have my own memories. While growing up, I remember I had an Atari और जब उसको खेलते थे, playing all those games, it was a unique feeling at the time. And abhi it's again a comeback of these portable handheld gaming consoles. मतलब just think about कि काफी सालों पहले I mean Nintendo, Game Boy या फिर Sega portable सबने यूज किया, and until recently we had the portable PlayStation, the PS Vita and everything. But then there was a blank phase, there was a complete silence because mobile gaming took over, the consoles were getting more popular, we had PC gaming. But you know what, अभी again we are seeing a comeback of these retro inspired portable मतलब आप चलते फिरते कहीं से भी जो एक गेम का पूरा मजा उठा सकते हो. That's the beauty of these portable handheld gaming consoles. I mean you speak of let's say the Steam Deck, या फिर अगर हम बात करते हैं ROG Ally, या हम बात करते हैं Nintendo Switch, we have multiple options. At times we're able to play some really high-end PC games while being on the go, but at the same time talk about the NES, the Nintendo Entertainment System. I mean, the grandfather of all gaming. Abhi, it's kind of bringing back, the flavor of old gaming. I mean, आज imagine someone जिसको पता ही नहीं है कि how was the Super Mario or how was kind of Contra. But today, with the help of these handheld kind of portable gaming consoles, ये flavor दोबारा से मेरी life में blend हो रहा है. And the best part is at times they come up kind of
प्री इंस्टॉल्ड विद मल्टीपल गेम्स. आई थिंक एवरीवनस एंजॉयिंग देम. मैं तो खुद पर्सनली बहुत एंजॉय करता हूं. वैसे आप बताइए कि आपका फेवरेट गेम कौन सा है राइट नाउ, एंड विच वाज योर फेवरेट गेम व्हाइल यू वर ग्रोइंग अप. जस्ट राइट मी एट tg@ndtv.com. आई मीन मैं शायद उनमें से कुछ गेम्स अपनी लाइब्रेरी में ऐड कर लूंगा बिकॉज आई एम ऑलवेज अप फॉर गेमिंग. Guys, I'll tell you what, हम जैसे जैसे इस एपिसोड में आगे बढ़ रहे हैं ना, विद ईच काइंड ऑफ कैटेगरी कमिंग इन, मेरा अटेंशन, मेरा काइंड ऑफ वो जो पूरा एक पुराना प्यार है अबाउट गैजेट्स, इट्स कमिंग बैक टू लाइफ. एंड दिस टाइम लेट्स से टॉकिंग ऑफ कैमराज. हम सभी को याद है दोस्त ओल्ड कैमराज विद अ फिल्म रोल, जहां पे हम सोच सोच के फोटोज खींचा करते थे. एंड आई मीन देयर वाज नो ऑप्शन फॉर अस टू रीटेक और डिलीट अ फोटो. तो उस टाइम से अगर हम आज का हमारा सेटअप देखें, वेयर यू हैव टन्स ऑफ जीबीज इन योर स्मार्टफोन एंड आप पता नहीं कितनी सारी फोटोज क्लिक कर लेते हो. आई थिंक वी हैव कम अ लॉन्ग वे. बट अगर हम याद करें तो पुराने वाले पोलरॉइड कैमराज, दे आर ऑल इन ट्रेंड अगेन इन 2023. आई मीन अभी पिछले 2-3 सालों से अगर आप देखेंगे ना, तो दिस पोर्टेबल पोलरॉइड कैमराज kind of providing you that instant gratification of a physical photo, a physical print in hand, जो आपकी आंखों के सामने कुछ मिनट्स में बाहर निकल के आता है. कैप्चरिंग मेमोरीज, जहां पे यू आर इन अ सर्टेन लोकेशन, एक अच्छा सा सीन बना है एंड यू वांट कि एक मेमोरी उसकी आपके पास में हो, टू कीप इट विद यू इन अ फिजिकल फॉर्म. पोलराइड कैमराज आर गिविंग यू दैट ऑप्शन एंड इट्स ऑल इन द ट्रेंड. स्पीकिंग ऑफ ट्रेंड, लेट्स से आपको याद होगा पुराने वाले कैम कॉर्डर्स, जिनको हम अक्सर हैंडी कैम भी कहते थे. आई मीन आप कहीं गए हैं फैमिली वेकेशन पे, या फिर अगर कुछ भी एक इंपॉर्टेंट ओकेजन है, तो आपके पास में एक ऐसा कैमरा है पोर्टेबल, वेरी स्मॉल, वेयर यू वुड रिकॉर्ड एट टाइम्स ऑन अ VHS टेप, और उसका एक थोड़ा सा ग्रेनी लुक है, ज्यादा वो HD भी नहीं है उस टाइम पे, and you are recording all your memories while just holding the camera like this. You know what? These camcorders are again in town, and abhi again they are very high tech now. The technology is much improved, but still at times they are giving you that grainy look just for the aesthetics, ताकि आप अपनी पुरानी memories की तरह जो currently भी चीजें कैप्चर कर रहे हैं ना, उसको थोड़ा सा एक अच्छे मूड के साथ आप स्टोर कर पाए. I think yeah, this gives me all that kind of excitement कि हम कहाँ से आए हैं और हम कहाँ पे जा रहे हैं. But you know what? I'm gonna take you and we'll discuss कि आखिर ये सब हो क्यों रहा है. But right after this short break, जहाँ पे हम पता लगाते हैं कि why are these brands doing in what they're doing, bringing in the retro tech in the modern world. Hello guys, welcome back after the break to your favorite show of Tech with TG. I mean, my name is Gaurav, aka TG, बोले तो टेक्निकल गुरुजी. एंड आज इस एपिसोड में हम बात कर रहे थे रेट्रो टेक के बारे में. I mean, कैसा वो पूरा टाइम था जब हमारे पास में अलग अलग टाइप के गैजेट्स हुआ करते थे, मतलब सच कूल टेक प्रोडक्ट्स. एंड देन बीच में काफी ब्लैंक फेज तो आया, बट नाउ ऑल दीज रेट्रो डिवाइसेस आर काइंड ऑफ मेकिंग अ कमबैक. हमने अभी डिस्कस किया कि किस किस कैटेगरी में कहां कहां कमबैक हो रहा है. नाउ इट्स टाइम फॉर मी टू टेल यू why is this all happening. इसके पीछे का मेन रीजन क्या है? Guys, there are multiple reasons. To begin with, I would say the biggest one is this kind of nostalgia and sentimentality. मतलब I mean एक बात है उन पुराने गैजेट्स में, there is something special about those कि मतलब हमने एक टाइम पे यूज किया, हमने एक टाइम पे उनको देखा, एंड आज अगर हमको वो दोबारा मिल जाते ना, तो एक अंदर से नया प्यार उमड़ता है. I think that's one of the biggest reason. इसके अलावा अगर मैं एक और रीजन की बात करूं, तो इट इज अबाउट द यूनिक एस्थेटिक्स एंड डिजाइन. मतलब सी आज की डेट में गैजेट्स जो हैं वो काफी स्मार्ट हो गए हैं. टाइम्स दे आर ऑल काइंड ऑफ लुकिंग द सेम. लेकिन अगर हम बात करते हैं
पुराने रेट्रो प्रोडक्ट्स की दे यूज्ड टू हैव देयर ओन फ्लेवर्स, द काइंड ऑफ वैरायटी वाज अ लॉट। एंड आज की डेट में दिस यूनिक डिजाइन समटाइम्स इज अ फैक्टर जहां पे बाकी भीड़ से वो डिवाइस अलग बन जाता है। वैसे अलग बनाने के लिए आई विल टेल यू वन मोर रीजन, एंड इट इज द एनालॉग एक्सपीरियंस। दिस एनालॉग फ्लेवर ऑफ दीज काइंड ऑफ ओल्ड गैजेट्स, जहां पे यू हैव टू प्रेस अ बटन, यू हैव टू फिजिकली इंटरैक्ट विद दैट डिवाइस, दैट गैजेट, मतलब वो एक अलग फ्लेवर लेके आता है। आई थिंक इट्स अगेन वन ऑफ द रीजंस कि व्हाई दीज आर काइंड ऑफ मेकिंग कम बैक। Moving ahead, we have another reason which would be the collector's appeal. कि मतलब people who kind of had this experience, जिन्होंने शायद पहले के टाइम पे कुछ डिवाइसेस को यूज किया है, they are like prized possessions। कि मतलब आपके पास में एक पुराना रेडियो है या आपके पास में एक पुराना टाइपराइटर है। अब आज की डेट में अगर आपके पास में एक मॉडर्न थोड़े फ्लेवर के साथ में एक रेट्रो डिवाइस अगर कम बैक करता है ना, इट होल्ड्स अ सर्टेन वैल्यू। तो मुझे लगता है कि ये भी एक रीजन है, एंड बिकॉज पीपल आर बाइंग दीज प्रोडक्ट्स जो कि पुराने वाले अभी नए फ्लेवर में आ रहे हैं, definitely the collector's appeal has to be the one. The last thing is, I think, the sustainable option, because the retro devices, they were built to last। मतलब वो शायद बहुत लंबे टाइम तक चलते थे, आपका ज्यादा बेहतर साथ निभाते थे। एंड आज की डेट में अगर हम बात करते हैं मटेरियल्स की या फिर द वे these old devices used to function, and as the brands are moving towards sustainability, कहीं ना कहीं एक रेट्रो फ्लेवर को लेके आना is an interesting option in the field of sustainable tech. Which is, speaking of retro, I'm gonna tell you कि मेरे मन की वो दिली तमन्ना क्या है अगर मेरे बस में हो, if I'm in control to choose कि कौन सी वो पुरानी टेक्नोलॉजी अभी वापस आ जाए, I would ask for the 3.5 mm headphone jack. I mean, हमारे मोबाइल्स में अभी वो फ्लैगशिप्स में तो समझ लो जा ही चुका है, मिड रेंज फोन्स भी जो हैं वो उसको गायब करते जा रहे हैं। It all started with let's say the iPhone 7, and sometimes you'd want to enjoy music with those wired pair of high-end headphones through your smartphone. Okay, so guys, there you have it. I mean, कितने सारे interesting topics को हमने आज cover किया इस episode में, and I mean, see, these kind of retro-inspired new modern devices, I would say they are here to stay. Talk of a new modern flipping phone with a flexible display, or you speak about kind of let's say the Walkman or the Polaroids or the handheld consoles, ये सभी टिकने वाले हैं because people are loving them। मतलब सबको मजा आ रहा है कुछ ना कुछ एक नया डिवाइस के तरीके से उन सभी को यूज करने का। ऑल्दो दे हैव अ हिस्ट्री राइट इन द पास्ट, लेकिन आज जिस एक नए फ्लेवर के साथ में हमको डिवाइसेस मिल रहे हैं ना, दे आर ब्रिंगिंग इन ऑल द फन, एंड या ऐसे डिवाइसेस आते रहेंगे एंड मैं भी आता रहूंगा आपके पास जस्ट लाइक एवरी वीक। आई विल सी यू नेक्स्ट टाइम विद अनदर फ्रेश एपिसोड ऑफ योर फेवरेट शो टेक विद टीजी, जहां पे हम कुछ और इंटरेस्टिंग टेक के बारे में बात करने वाले हैं। वैसे दैट्स इट फॉर दिस episode. I'm gonna see you next week. Have a good day.